Voici le défi pour obtenir le droit de veto. Vous devez faire passer la baguette d'un côté à l'autre de la tige de cuivre. La personne qui y sera parvenue le plus rapidement obtiendra le droit de veto. Attention, à chaque fois que vous accrochez la tige de cuivre avec votre baguette, un son se fera entendre. Big Brother ajoutera 10 secondes à votre temps à chaque fois que le son sera déclenché. Le chronomètre commencera dès que vous poserez la main sur la baguette et s'arrêtera dès que vous l'aurez lâchée. Ah, jeez. OK, je comprends. Jesus Christ. Pas beaucoup de jeu. Puis elle bouge. Tabarnouche. Elle bouge. C'est voulu. Tabarnouche. Mauvaise position. Ah. J'aurais pas dû me mettre de même. C'est l'enfer. Arrête de bouger. J'aurais dû attendre. Je la ramène au départ.
quel interrupteur sur le point de départ? Sur le point de départ. Et je la ramène? Oui. J'aurais aimé ça laisser l'interrupteur.